TV7 along arni kangsam abirta thanbang Sami Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. West Karbi Anglong Hamren petrol pump jangthu kethai chopapdundet. Nijang Karbi Anglong Hamren rongsopi along petrol pump lumta ejengsi along jangthu kethai ahut chopapdundet. Labangso jangthu kethai lake full tanki thai non pu amat thai pilo, lin 12 kejang adim along lin 72 si thailo pu kethan pachobaidundetlo. Lapen labangso jangthu kethai lake agari Bike Star seti. Lasi laso petrol pump along kosonsi laso klemver pulote pi puponji, lasi laso alam havar arat atum cherok toksi dolo. Lapen laso petrol pump ke aphrang penta laso inut kaprek aphan ta chopapdunbomlo pusi cherok tok atum ningjepon. Athema amonit atum aphan langraipo chopapdundet titi pusi havar arat atum chethanpre. Lapen lason amonit atum aphan ke dak pen plung nangji pu rat atum ningjepon. Hamren pen Dhoniram Ronghang, News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. तेरा बैंड बजा दूंगा मैं। इसमें कितना जाता है पता है तेरे को? हाँ? कितना जाता है? 10 लीटर जाता है। अगर 10 लीटर से ओवर जाएगा तो, 10 लीटर से ओवर कैसे जाएगा भाई? जितना जाने से आप खाली गाड़ी अगर 14 लीटर से कम जाएगा तब हमसे पूछिएगा, हम जवाब देंगे। Ilitum jangthu kethai 1700. Lapen ne bang pulo. La-an ke jangje bo, ya le he. Lin 12 bak si do ke lake, ya le he. Amat lake idang jang, pusi nangpu he. Ane ne kroikredet, anke isi bang nangvojoi, nangvojuilo. O dak a-meter nangtum langle ma? Ko-ansi kethai? A-meter mane kethai, thai tap lo tu. Ane ne ke full tanki thai non, ya le he. Lin 12 si kai kiniver, ya le he. Amat full tanki thai non, ya, dak pen hap dak pen kevan ta, agari jangthu ta empty lo. Amat full tanki thai non, ya le he. Full tanki aphrang kethai ateng mate lin 12 pen aber si kedo. Amat non bang ke lin 17 dokok, koson ajat ma, ya le he. Lasi Pe gari lo? TVS Star City. Lapen ke non nangli laso jangthu enthutetpo an, laso aputhak nangli ahin pen kopi puji, jongsi komchet ba batchet pulo tangte? Mane jongsi dolo pulote chok le he, jongsi ave pulote labang ke alangtum si kechokchelo. Ya lo. Nangtum la jangthu kethai la zero, mane ensure mane lang nangji pu la nangtum lang ma? Lang, langle. Langledet ma? Langle seta dak tanki chiniji pu ya le he. Oh, oh. La the kethe o kalidet mati. The full tanki thailo anke dak jong he seta full tanki ke dak chiniji pu ya le he. Acha, nangtum laso gari vanvoi ahut, gari arlo jangthu ko-an lo kedo ante? Jangthu ave. Ave pen nangle chit an na la? Nangle chit na. Lasi full tanki kethai chenamlo. Lasi ko-an ma pu ya le he, lasi kethai chenamlo. An la aphrang phrang kethai ke lin ko-an lo ha kejang lake? Aphrang kethai ke lin 12 pen aber na. Lin 10, lin 12 lason. Ane non bang ke lin 17 dokoklo jo. Lin 17 jangdetlo jo. Poisa pi-etlo ma? Poisa pi-etlo. Poisa 770 lo kipi anke 100 bang nangvojulo anke 700 nalo he. An pulo tangte amat la 700 ke non laso bang ke tanki la ke jangje pu ya lo bo. Lasi non bang lin alo ne kedo dak bang chininedet le he. Pula. पैसा रिटर्न करने में भूल हो गया। ये अगला दिया 1700। पैसा रिटर्न करने में 200 रुपया मिस्टेक हो गया। तो कितना दिया उसको? इसको 1400 दिया, बोला 17 तो रिटर्न कर देगा पैसा, तो वो पैसा रिटर्न करने में भूल हो गया। आपका नाम? संतोष कुमार। संतोष कुमार। और कितना टंकी हमें कितना है? यहाँ में 14 है। 14। 14 लीटर। 17 क्या? किसने दिलाया? तेल तो हम ही डाला है, पैसा लेने में और रिटर्न करने में भूल हो गई। आप भूल नहीं, उसका भूल है। मेरा आपका भूल। पैसा रिटर्न करने में स्वीकार करो। स्वीकार करो। हम स्वीकार कर लिया है कि पैसा देने लेने में भूल हो गई। फिर हम पूछा इनसे कि कितना दिया है, तो बोलता है 17। वही प्रॉब्लम है, पैसा लेने देने में भूल गए। जब तेल दिया था, वो 0 पॉइंट हाँ, 0 पॉइंट। 0 पॉइंट है ना? दो बार का कहते लिया, बोला फुल टंकी, पहले बोला 300 डालो, फिर बोला 500 डालो, फिर बोला फुल टंकी करो, तीन बार बोला। चांस नहीं लिया है ना? पूछिए सामने। Pini birta la-ansi ington-ikoklo, dome thakme, kurvangthu, kardom.